Uthi sisokhuluma kule video akakholanga mhla ebuya emsebenzini efica usisi wakhe elele mayethi uyamvusa engafuni ukuvuka. Mawukuthi utshela abanye abantu bathi akasekho emhlabeni. Uthi wonke umuntu wayefika lapha kubo ezobona usisi wakhe wayemtshela ukuthi ayi usisi wakhe akasekho emhlabeni kodwa yena engafuni ukukholwa lokho. Uthi ke wazama ukuthi baprove point ukuthi usisi wakhe usaphila kangangokuthi ngenkathi beyemoshwari babembona usisi wakhe enyakazisa amehlo eyisula umlomo mabembeka ithawulo elibandayo enyakazi. Akazi mangasithethe ngobomu. Ken balise man, I think I'll use this platform bana ndi balise back about my life. Masiqale kule ndawo. Nani sister wami esweleka. My only sister is Sweleka, guys. Uyandifonela ngepast 5 yandiphumile emsebenzini. Ndilele umntanam besekhaya so ndichekhaya mabamfake itaxi nenzamlinde town. So uyafuna ke ngepast 5 bana uphi ndisikana ke ndikhona akho right moso yagula ndisikana ke andikabuya emsebenzini ndilinde umntana uza ngetaxi so funeka afike ndilapha town. Ndafika endlini xa ndifika sisi xa ndifika endlini ndangena elele ethene ndangena xa isithi ngalo ndisikema ke avuka sendifikile abesithi okay into yokuqala ndiqhamka igate ivuliwe ndiqomba njani manje usisi igate angayitixi xa ndingena ndiyabona amehlo wakhe abomvu athi sisuncedile ufike undixakile ufeze ndimdlule ndiye xa ndifika sana ndifikisane naye cabisa ndisibeke kanje then athi ndikema hayi siba salala sendifike gone girl. Andiyazi ke mina kuba ugone. Ndimshukumisa hayi mandivuka ndikhona ndikuphathele this and that. Phofu undibuzile kwicall into bana ubuya nini ndithi ke make ndilinde uboy. Undifonela mos ngepast 5. Wathi ubuya nini ixesha lakho libethi ndithi ke make ndilinde umntana bendithe ekhaya mabamfake emotweni izikolo ziyavula. Kunge-3 kaMeyi 2021. Nge-5 yibirthday yomntana ugqibe 5 years lo usendlini esimlindileyo athi ke okay ndibuza ngoko unjani ngoku athi hayi ndi-right uzandibona nawe xa ufika. Ndafika guys ndafikisa naye senza le nto bendiyenza okay ndimcenge uba hayivuka wethu sendifikile ntontoni akavuki vuka ndimtshukumise akavuki. So ekhaya into abayenzileyo abamfakanga teksini yedwa lo mntana bathathe omnye umntana we-cousin yethu bathi makamkhaphe azomfikisa apha emthatha. Abesithi lo mntana amakazi uswelekile umakazi ngoma hayi malapho into uswelekileyo wena ndithi mna hayi hlolela umuntu asekhaya fuck off. Hey ndiqalise ndithi indawo yokuqala ndiyazi uba kuviwa ntoni xa kusethiwa okay divi pulse apha esandleni. And let me tell you this, xa usiva apha emntwini wako wenu uyoyive my dear, yonke le nto ufuna uyiva uyayiva. Ndabeka intloko esifubeni ndabeka isandla apha. Azange ndambona umuntu obhubhileyo, azange kwabhujwa ekhaya oko sakhula uzavela abhubhe ehleli nam like abhubhele kwam akho bantu umuntu omdala apha endlini ndim. Ndamthi sana xa ndisithi ndilindile uba uzodaginye ndiphinde ndicinga ana mani umntu xa elele udakreze because akaginyi. Abendimele lo mfana uba amakazi uswelekile ndiqomba yintoni ndihambe nalo sisi uyatsho uba asisi uswelekile ndiqomba guys ndincedini ngeyindim apho uxelelanini uba uswelekile ufeza because ndim umntu owazi ndim umntu omdala apha endlini. Ndahamba sana ndayo kwameza ndafika ndabuza uba meza umntu xa ebhubhile ubonwa ngantoni. Athi ke nakumeza into yoba why ubuza ndithi ke usisa wam begula ngoku ulele phaa endlini bathi abantwana ubhubhile and ke mna ke ndiyambona uba kananto kabhubha ngaqhawuleyo. Athi ke najika uye endlini ndiyeza hayi ndafika xa ndifike apha kwe ndicinga uba ndizothini kanene okay umntu ubhubhileyo kuthiwa uyasinda phakanyiswa ngamadoda ayi-6 mandiphakamise lo jule phale ngubo nemphakamise aphakame kakade ndikwazi umfunula ndibomba kabhubha ngalo nditsho apha kubenzana yapha kube kitchen yaba
ndimfunqule akananto kafanga uzovuka lo wenza nje imikhuba ndabe ndambeka. Bafika abantu sana bangena phaa kulaa kamera benza izinto abazenzayo bamjonga kodwa hayi sisuswelekile. Ndiqonda hayi ke abantu abadala bathi umntana uswelekile. Hayi ndathi ndicela nindiphumele ndaye emnyango ndenza into yaseTV-ni ndafike ndavula icawa ndathi out. Kwabe kukho omnye umeza ndikunqena nje umbiza ngegama but wabe yena ingengumntu omdala like ezezintanga zethu. Wathi akanakwanto uMafezi ulele. Mama ayikho loo nto uMafezi ulele. Akekho umyeni apha endlini. Ndamfowunela ndathi kanibuye kukho abantu apha and aba bantu bathi uswelekile uMafezi. Waza nebrother yam xa kufikwa wayengena naye ndimthembe. Wabuya esithi hayi uswelekile. Hayi baby ninyi ndaqonda yayifokof. Wena sakwabhubha umuntu kowenu uyajika uzohlulelwa wasekhaya. Kwaphuma lo kamama wathi hayi mntase uswenda qomba hayi ke. Ngathi kulo wena sorry wena nam oko sabakho sakwabhubha umuntu ekhaya. Ubumbona umuntu obhubhile. Uzobuthi qhiso uzofeza ubhubhini. Lele lo. Ndimane ndisiya kuye guys. Bamogqumile manje yomombula. Uba nizamfuthamisela. Ndifike kuye ndithi ya wena balinde ihesi uzothetha usiwe emoshari enomoshari bazokubetha ngehamile wake wavuka pha. Vuka chukumisa noba ngumno bakubona ubuyaphila. Because baba baya baninzi and bazani overpower ihesi bayifonela. Angajukumi. Hey alile ubrother wami. Qamba. Elila. Sana ifike ihesi. Ndifonelwe umama athi mama ndiyacela ke into yenzeka ungaguli. Ungathi ube ne-stress, ungathi uthini. Umuntu unomdawo ngiqoma mda. Sisi akabhubhanga umuntu kama ndiyamazi. Ngebonwe ndimqala xa ebhubhile. Ndafika sana ndamcenga uba makachukumise noba yindawo. Ushushu it's been 2 hours senza lento. Akabandi ndiyabaxelela guys nembona akabandi lo muntu obhubhile kuthiwa uyabanda. Kunani khona? Akabanda umuntu akamama. Yafika ihesi. Kwaqala kwafika odade umfundisi. Wafika umfundisi nabantu ezibatshuba ngobani. Fika umfundisi ndimthembe. Ndiqoma hayi bona mfundisi ukudala wami bizingqa mfundisi umdala kaloku. Udala ukuthi sonke nakumyena umdala. Asifika afike bamjonge. Athi hayi mama umchizi. Uswelekile. Athi qha akaqqibi. Qoma. What do you mean akaqqibi? Apparently ndimphazamisile. Bezama yena mhlawumbi ngelakhe bengafuni usweleka nje khona befuna ndifike sebhubhile egqibeni. Apparently ndimphazamisile. Hence ngadaphole okanye hence what. Athi masithandazeni. I guess thandaza. Hayi man, ngokuthandazwayo bona bathi umoya wakhe mawukhululeke. Mina ndithi lo sowuphumile mawubuye uzodibana lo ungekaphumi. Hayi ndava ba ayinyanga lento. Ayinyanga lento siyithandazayo. Saw confuse Father God. Ndabafokofa. Ba hey. Yeke. Nitheni ngoni zothandaza ba makafe. Mina ndithi makavuke nina ndifuna makafe. Sana andiyana baba bandiphendula noba zange bandiphendule but ke sana yafika ihesi kwathandaza kwenza zonke izinto yafika ihesi andilili liba ebhubhile because mina ndiyamazi bakabhubha. Mina ndililiswa into yoba wonke umuntu lapha endlini ebelieve bubhubhile kodwa kabhubhanga and uzosiwa emoshwari. Fika sana wafakwa kwesasikhaftini kodwa manize nishiti ndaza nalo wafakwa kwesasikhaftini kwathiwa mna makubekho umuntu othethayo ukuze baphuma abantu. Ndathetha sana waphuma. I don't know uba izaba ziparts ezingaphi ezi but this is the first part and ixesha liyaphela. Wathathwa sisi wasiwa emoshwari salala. Kwasa ngamsonikazi kwaloo nto ndingazi naye beke wagula ndisaze kwakhe qha eMandela. Ubomi ndi-expect uba mabuqhubeke like akwenzekanga nto.
Okay, so because sister wam athathwe asiwe emutuary. Fine, ndithethe ke phezu kwesikhafuleni apha kukuso bana bangamthatha bahambe naye if they believe bana uswelekile, and that may his soul rest in peace. Yonke laa nto wethu wahamba ke wathatha bahamba naye. Salala. Following day I wake up. Akho nto ndiyaziyo about ukusweleka kwakhe. Uhambe eqhubeka. I wanna go to work. My husband's like into yobana you can't go to work kaloku uSibari kulenzeke kuSibari. I'm like, kulenzeke kuSibari. Hayibo, what do you mean? Yenzeke izolo. Kaloku yintoni yenzeke izolo? Sisajongeleyo kufowuni. Okay, kufowuni ishomi yam. Sathi sajongela nto kufowuni ishomi yam bana ndiyabholta ndiza kwakho ntonto ndigqama. Okay, afike ke nyhani andiphathele izi-stress aways ngezisele izipilisi ndilale. Bayasho that ndandithetha naye about ukusweleka kwesister yam, how she died, yonke loo nto. Mind you, enye i-support system yam igulela umakhulu wayo kakhulu, like iyonga. Andike ezi-stress aways ndisele ahlale nam then ndilale agoduke. Iqhuba iveki ifike i-5 athi mina no, masingathengi, masingabi sayenza ipati yomntana. Remember umntana uqhuba i-5 years, masingayenza ipati, masithenge itablet, because we cannot be celebrating kwalapha endlini umakazi wakhe eswelekile. Okay, mind you, yi-15, I mean yi-4 namhlanje kaMeyi 2021. Sister wam sweleke izolo nge-3. Nge-26 kaJuni ngomtshato. Ufezeka usweleke silungiselela umtshato wam. Okay, so ahambe ke siyam sitsha ngale tablet sibe simnike apha engqondweni yam. Andikwazi uyifumana uba ewe everyone is talking about ufezeka uswelekile ntoni. And nam I'm posting about it, but engqondweni yam ndiposta because I want her to see into yobana abantu bathini. I want her to comment. I want her to come azoziveza into yobana hayi guys utheni ndihlolela, yabo. Fyo mama umfundisi. Okay, kucabako kusondela imenzi esingcwabo. Utata masuthe nje misweleke Monday izokungcwaba Sunday. Kugudukwe. Goduke bani mina. Ndiyekhaya bendiphamus last week ngamabhaso wam ekhaya. So kuwiswe intente amabhaso be-Friday, kuwiswe intente Saturday ekuseni, Monday kusweleka umntu, Sunday iyabuyiselwa intente futhi. Sekulilwa ke this way. And besides mina ndiyamazi bakaswelekanga mos, so yintoni izondiyisa. Kafika umama umfundisi wazondicela ubana kowenu they believe that your sister is no more and that bathi kunesingcwabo. Ndithi nayo kudala beyithela loo nto and mna ndiyingeni because ndiyamazi yam akaswelekanga, so mabayenze bodwa loo nto yabo. Abesithi ke into yobana mna ndiyafuna ukuya ndiyosapota umamakho but kaloku ndicela uhamba nawe. I'm like, why? Sicela uye sizohamba nisongeni ntoni. We know thina singakuwe, siya-understand uba akho mntu uswelekileyo kowenu, but ngenxa yoba umamakho ebhiliva le nto masiye sizibonela phaa uba kuzibakho singcwabo. Ke mna ke okay, nyani ngoLwesithathu ndihambe fike ekhaya kwenziwa amalungiselelo, zifike iitshomi zam, kuyasetyenzwa kuyalungiselelwa. At the back of my mind, my sister is very much alive and uzawuba khona ngalaa mini yesingcwabo. Sebenza siyalungiselela. Guys, I'm driving. Ke yonke le nto, yonke indawo ekufuneka ikiwe kuyo, I'm the one driving. I'm the one okhupha imali yoba makwenziwe zonke izinto abafuna zenzeke, because mna ndifuna babone that
Not that bendingafuna ukhupha mali ngondithi usista wam uyaphila. It's just that ndiyamazi uba akaswelekanga. Lahamba ixesha. Wafika uSunday. Abagqityiwe apha ekhaya uba mandithathwe ndisiwe phaya emotuary ndiyomboniswa because ngeli xesha leCOVID azivulwa imizimba. Yani ke ndihambe. Thomas sihambe, ndihambe. Luckily this time I'm not driving. Ndihamba sema ngemoto emnyenam nabanye abantu abafuna umbona. So uyaqhuba ke lo mfana ngu-DJ sihamba ke. Xa sifika emotuary guys, ndingaphambili like ndinumber 1 elayinini. Sifike seyivuliwe kakade bekwe laa nto andiyazi ndigama layo lihlisa umzimba yezantsi. So bekwe yona kwasibekwe ibhokisi seyivuliwe already. So ndifike yinankunyana umntakamama ndabona nguye mos. Qha umnyama man udumbile apha emlonyeni. Okay. Ndifike mna ndimjonge ndime qomba andiyazi uba ndizothini mos apha. Ndiyaqala noba uzobonisa umntu oswelekileyo ndiyaqala uba kule nonto uyo. Fike ndime ndiphambili emva kwam ngumama emva koma ngobhuti balapha efemelini ngathi babeyi-2 then ibe ngubrother wam oyi-1 then ibe ngutata nto athi ndiqoma ndanditshilo ndathi akabhubhani bazothi ingqobo siyachithwa kaloku nakutsho amtsibele umama amkhalisa mthi avela wavula umabele emhlophe aphinde mama amthi umabele aphinda linguzuzu nje leyi-1 aphinde asmayile uGyawa athi isandla sakhe mama ambambe isandla isitshonisa ndime apha ndilapha nje because they want me to believe into yobana my sister is no more, and I am here mna kuproveka eyam ipoint that she is very much alive. Caba ke ayibeke kanje mama itawuli ke apha kuye kuthiwa makambeke itawuli emanzi ayibeke apha kuye le tawuli emanzi azendathi ke kucaba iyamuva ke yona le nto beke kuyo kuthiwa hayi phumani sizosheka simlungise xelela i-celebration endandinayo ndiphuma phaa. The celebration ebusweni bam yayibhaliwe sana lam, the excitement endandinayo like mama uzohlala iveki yonke, and ndandisendibhilive ke ngokuba njengoba edumbile umntu bebembetha because ebezama ugoduka, but ke ngoku ndiyayithanda because uyenzele into sikhona because she wanted into yobana simthathe Squid Game. Ngifike ku-DJ nacha ke DJ sana ude wayenza laa nto ndiyithetha utshukumile ntoni bathi bazomkhupha Squid Game, but I think sizomsa esibhedlele. DJ okay siya ndiyayibona mos le moto, ndiyayibona le van zenza kanje mos zonke ama-hazard nale suke iyawenza ama-hazard. Okay, no problem. Siya xa sifika sisi ekhaya sihambe izimoto zibe ninzi mani, yabo. Xa sifika ekhaya ndisandandazeka ndifuna utsho zam ndizibalisele uba kwenzeke ntoni. Kothulwa laa nto sam, kothula ibhokisi kwakhutshwa laa nto ngqumba. Why? Ezasana ibhokisi yabekwa ngasemnyango waqhutywa umngcwabo. That was the day endafa ngayo okanye endaphelelwa ngayo bubumna okanye endaluza ngayo ubumna. Like ayikho into endingazange ndiyenze to try and save her because kaloku ndandisenombonile that she is alive. Bandicinga bathi uswelekile akazuvuka noba ngenze izanto akazuvuka. Okay, then kwathini waqhutywa umngcwabo. After the funeral, my big brother was not home. Wayesesithubeni, like wayengazangafiki. So ndabe ndinento ethi into yobana uba ebekhona azibonele ubana
kwenzeke ntoni bezostopha isingcwabo besingasiqhubeka isingcwabo. Fine, afika ubrother wam, I think the following day, engathi afika the following day, ndamnareyithela sonke istory. Mind you, iitshomi zam ezibezizondisupport azihambanga sana and they know yonke le nto yenzekayo. So kanti ubrothers uzobuya nezangoma ubuya nezangoma obhuti wam, ubuya nezangoma sana. Ngoko ke ndikubaleka umama, because umama ukhona andifuni andive xa ndisenza le video because ndimazi uba angafinisha kanjani. Kuthiwa maza nezangoma, zangoma zizomenza uba aphile. Okay, ndiqonda uba ke andingeni ndawo, like andingeni ndawo manyenyane. Zangoma zifune imali, kuthiwe mandibhatale imali, azangoma ndizinike i-3,000 rand. No problem, ndizinike, because andifuni uba kuthiwe azange abuye because babe ngenamali ekhaya and ndingumntu onemali ndarefuse ubhatala. Ndaba ndikhupha le 3,000. Ndabe ndisithi ke into yoba utshaje i-15,000 lo bhuti, lo aba bantu phofu basuka e-KZN, I don't know ndawoni phaa. Uzibiza umthakathi lo mntu. Itshomi yam i-excited, uzayibona le video. Itshomi yam i-excited on some, hayi tshomi, xa ingumthakathi lo uzahamba yonegotiate phaa emkhathini, then abuye uMaVeys. Ndikhuphe 3,000 ahambe, I don't know ayephi ezi zinto zakhe. Bazolala apha ekhaya. Ngomso kuse kuthiwa kuzosa kulaa ndawo kakubekwe kuyo ibhokisi uzoba phaa. Okay, sihlale silinde kuse ngomso. Xa kusisa ngomso akho mntu. And apparently le mali bendiyifakile izolo ibizobhatala imoto abayihayarishileyo from KZN to ekhaya. So funeke ke ngoku mna ndibabhatale ke ngoku for the work that they did, so that bazokwazi ugoduka. Meaning kufuneke ndibabhatele another 3,000 rand bagoduke. Ndathi nothi andizuyenza loo nto. Hayi ke sana, ndacengwa mamam into yobana bhatala le. Ndathi nothi mna sisi andizukwazi, ndibhatalela ntoni? Bethe izolo okay ndayithatha njengediposit laa mali bendimnikayo izoba namhlanje ndibhatalela ntoni? Kusile mos, niyazibona results ukufezeka ke. Brother wam ndinamnarethela istory. He went back to the grave to dig up the grave. I think it sounds ngcono xa ndiyikhumsha. He went to dig the grave. Walidiga. Wakhupha icoffin. Alone. Wakhupha icoffin. Wakhupha usister wakhe phaa. Waqhubeka sister wakhe senze ezaa zinto ebezenzile ngelaa xesha besisemotuary. Bambhaqa ke phaya, bathetha naye, bamsusa phaa, baphinda wangcwaba. Zange abuye, azange avuke. Wenza ezaa zinto akavuka. Ndacengwa uba mandikhuphe le mali, andavuma. Kwathethwa neetshomi zam uba mazimcenge ndikhuphe le mali. Ndabe ndiqonda yeyantoni? Why funeke ndikhuphe imali ingenzekanga into bethe bazoyenza? Like basuke le kude kwilali zase-KZN bazofika badlula zonke ezaa dolophu, badlula uMthatha, badlula iDutywa, bazofika eGcuwa. Behamba i-nonsense yomsangano. Agqiba abayenza le nto bethe bayakwazi ukuyenza. Which I don't know kwa ubhuti lo uba wayedibene phi nabo, wayebazela phi.
So yeah, okay, mama one. In fact, it got from umcengo to umnyanzelo. Ndanyanzelwa uba mandibanike aba bantu 3,000 rand yesibini following day on some bazobulala wena, umama usentweni yobana bazobulala mna if andibaniki le mali because they are capable. I'm like, if they were capable, ngebesenze le nto bebethe bazoyenza apha ekhaya bendinixelela uba andizuyikhupha le mali. Nathi nina mandiyikhuphe. Abantu suka kude kangaka behamba into ogqiba nina babe ninemali wara ndayikhupha. Ngoku akayenzanga le nto benithe uzoyenza. Niphinde nithi bandikhupha imali for ntoni? Uzobulala wena, mna ndingabi nabantwana wara ndayikhupha. Ndixele enye 3,000 mna ndingayazi uba iyaphi, ndayikhupha. Bayithatha bangena esikotokoreni sabo bemka ekhaya. Did she come back? Did she wake up? Usepha kule grave namhlanje. 6,000 gone. Ilandela imali emkileyo yomngcwabo. But ke after that bomaqhubeka ndabuya. Ndabuyela eMthatha ubomi baqhubeka. Or at least that's what everyone believed. Naxa ndindedwa ndandiziblame ubana why did I not, okay, izandla zam zidumile ke guys, ndinengimandinjwa zizandla. Wabe ndiyabuya ke make bomi yaqhubeka xa ndindedwa qala phantsi kuyicinga. Okay, until one day ingqondo yami yaswitcha off. Ndangazi ukuba kwakhe kwasweleka ekhaya, ndangazi ukuba beke kwakho isingcwabo, ndangazi kwanto wethu bomi baqhubeka. So this other day ndihleli ndodwa ngqondo hayi ndiyamkhumbula uMavezi. Soze kaloku thatha ifowuni ndimfowunele. Sewudlulile nomtshato because usweleke silungisele nomtshato. Sweleke 2 days after amabhaso wam silungiselela umtshato. Sweleke ngifika umtshato ozoba 26 kaJuni. Wadlula umtshato, so sewudlulile nomtshato. Manje ndimkhumbula manje. Thatha ifowuni ndimfowunele, voicemail. Ndasuka manje ndiye kwakhe. Thatha imoto ndihambe ndiye kwakhe. Xa ndifika phaa ndifike kukhona i-girlfriend yalaa mntu wakhe ebengowakhe ngoba ephila. Fike sincokole ndibezitsho uba hayi ndize kuMavezi. Athi kubani? Ndikoma ndize kuMavezi. Andibuze, awungusista wakhe nje ndinguye. Athi ndiyandibona niyafana. Hayi nathi silinde yena. Hayi sihlaleni sincokoleni ke kube mnandi. Kanti kuzanywa indlela yokuthi get hold of my husband. Ubana your wife is here. Ehiye nje uzobona usista wakhe. And ke ngoku akho mntu uthetha ngakufa kwakhe because akafanga mosa noba lapha mna ndingusista wakhe ndizombona kanti ubhubhile, yabo? And akho nto ndiyaziyo ngokufa kwakhe. Ndaqala apho ke udrayivelwa ndiyeke uzixubela. 2022 wonke bendidrayivelwa ingathi ndiyathandwa especially until 2023. Yenzeke ke le nto ndihlale ke ngoku yaqaphela uba ndiyaxhotyelwa andiphangeli. Ndihlela apha endlini. Emsebenzini ndiyekile because kaloku what kanene? Ndingaphangeli. Ndigqibe ii-articles. Just finished my articles then yaphela ke i-contract. So ke ngoku ndihleli. Cela undixelela uba xa ndindodwa apha endlini into yokuqala efikayo ndiyazisola
I believe bana my sister is dead and ebhubhile nje wabulawa ndim. One thing about depression, it will tell you something and then you'll believe that about yourself, Poof. And then you'll believe that, and then once you believe that, you will be ashamed of sharing le ngxaki with someone else. Then ke ingena kanjalo ke ikhula kanjalo depression. I don't know ezabanye abantu nanthetha ngam. So I started to believe bana I killed my sister, ndazisola, ndazonyanya, and I cannot share this with anyone because why did I kill her in the first place? So andisakhumbuli bana ndandisuke emsebenzini and then kwakukho sisi endlini oncedisayo nguye wambona. Andisakhumbuli that ndandifika nomfana wasekhaya or who helped me confirm into bana ubhubhile. Andisakhumbuli that I went ubana ndiyobiza abantu bafike baconfirm that uswelekile. Andikhumbuli yonke loo nto. Into endiyaziyo is that I killed umntakamama okukuphela kwakhe. Ukuphela kwakhe oyintombazana ngaphandle kwam. Yanditya le nto. Yanditya ndaqalisa ulila, uba ndindodwa ndiyalila, ndicela uxolo. Andiyazi uba kwakutheni, I don't know uba ndandingenwe yintoni. I started uba ndibe nomsindo, abantwana bandidika, ndihleli nje ndiyingonyama engxolayo, ndiyingonyama elwayo, andifuni mntu. Ndine-picture yomyenam on the day of the funeral when I think andiyazi noma kwakhubeka umntu wayebambe ibhokisi. Then I don't know what happened to isiciko, and then he jumped ba ayonceda phaa wabamba ke yayofaka ibhokisi yabekwa phaa tonto. Yonke le nto yenzekayo. So njengoba ndinale picture yakhe apha engqondweni yam ingathi saplena sobabini ukumbulala. Ndide ndiyakhumbula ndimkhama, like umkhama ndimbulala. Yonke le nto yenzekayo apha engqondweni yam saxabana and then ndamkhama. Azange agule, azange athini. So this one time ndikhumbule into yoba hayi man, ngale mini asweleka ngayo ndandiphangele, and ndiphangele nje ndandilinde uboy. Ndafika endlini kwenzeka ntoni. So ndizama udibanisa ngokuba ndafika kwenzeka ntoni endlini akudibani. But into yoba wakhe wagula ayifike kufike engqondweni. Into endifuna uyenza cha yindlela yoba ndingaphila njani ubomi oburayithi ndingabi ngumbulali. Sorry about that. Ndiyacinga ubana ndingaphila njani ndingabi ngumbulali, ndingenza njani ukuze ndiphindele ndibe ngumzalwane osindisiweyo, or ndingabi nayo le tag yoba I killed my own sister. Ndiyathandaza ke sana, ndiyathini. But xa kukho abantu ayibikho yonke le nto. And akho nto ithi mandithethe nomntu because kaloku ndizawubanjwa. Ndizobanjwa because ndambulala. Until ndimane ndiba nezinto ke ezimane zindenzakele ubana ndirhalele ukwenza into, something big. And apparently ndinayo indlela yokuyilungisa everything endiyenze ngokwam. Guys, depression will make you do things. There's a lady, andinoma ngwasengcobo noba ngwaphi, owayebulele abantwana bakhe babeyi-4. Kwathiwa uthe ubone inyoka eneentloko eziyi-4. I think she ended up esweleka nayo.
ndangayibhilive laa nto. Mna ndinosana like nomntana omncinci, ndihamba ngemoto ndirhalele umjula apha etheni. Arhaleleni kwam umjula etheni ithi ingqondo yam uzophasalaka, uzoqhekeka ubuchopho. Ephinde ithi ingqondo yam, yes, that's what I want to see. And then ndizophinda ndibulungise kaloku, ndizophinde ndibuyisele, ndizobona ugqiba kwam ndibuyisele. And then a voice iphinde ndixelele that akanophinda akuthembe, uzokhula, he will know what you did to him and akazuphinda akuthembe. That voice saved me from going to jail. That voice saved me from doing a lot of things endandingazukwazi uzirivesa, ibe ingqondo yam indixelela uba I can do anything. There was a time when I wanted to pour amanzi abilayo on my son. Ndizomhlamba ndiphethe la manzi, ndiwaphethe ngeketini ndizevaskomini. And then boom, kusekuthi gqi into yobana bandingamthela ngala manzi ngathini angatsha abhutyuke. Then after that what, ndiphinde ndimdibanise, phinde ndimlungise xa bendidlala. Phinde laa voice ithi akanophinda akuthembe, akanophinda akuthembe. And that voice guys, mna bendiphambana, mna yonke into ibibukeka ilula, yonke into ingqondo yam bendixelela uba I can do all things. Mna bendiplena ukuzibulala ndihleli ndodwa, ndiplene ndigqibe, ndithathe i-action. But bendingafuni kufa ndiyohlala wherever they are, but bendifuna ubona ubana kuzokhathazeka abani, and then I'll come back. That's what my mind was telling me, that I will come back. I'll see nje ubana ngobana balilileyo, but I'll come back. But uThixo benguThixo, ndibhaqwe ndincedwe. Until 2023 February, ndabanjwa sistroke. Yafa my left side. I could not talk, I could not walk. Ndandisebenzisa ifowuni qha. Kulapho ndathathwa khona ndasiwa esibhedlela. Esibhedlela kulapho ndadiagnoswa khona major depression disorder. Khona ke negama elikhulu abalibizayo, bandidiagnosa ngalo nalo endingakwazi ulibiza, so ndizothetha ngalo. Elinento negrief phakathi. Ndaqalisa ke unyangwa. Ndinyangwa, ndaqala ndanikwa iipilisi ezazibhalwe uTriptyline. Khona omnye umntu i-user andiqaphelanga noba uyi-female noba uyi-male na, kwi-comment section ye-last video bendiyipostile esithi intoba I think kuzolula, it's just ilapha kum engqondweni yonke le nto. I want to clarify that before ndidlulele kwenye into endirhalela uyithetha. Ndase yayingekho sengqondweni yam, yayingekho sengqondweni yam, because if yayisengqondweni yam akekho omnye umntu ongewayeyibonile, like omamam, my family ngebengazange bayibone ngisaziwa ndimndedwa. I'm saying this because xa ndiqala i-journey ka-healing, sendihamba ke ngoku ii-sessions ndisitya i-treatment,
of which ngenye imini ndizobalisa uba how it started. So xa ndiqala i-treatment and ndihamba ii-sessions, xa ndibalisa yonke le nto, I think on i-session apho ke ngoku besendiyazi uba akundim umbulele usister wam, I was asked into yobana ndize nomama okanye anyone from my family. Umama waza wabuzwa elakhe icala lezitori izinto azaziyo, because they believed into yobana le nto yonke le ndithi ndayibona ilapha kum entloko, of which that was not the case. So emveni kwesingcwabo ke guys, sabe ngento kuqhubekile, she started coming ekhaya, like ehamba ngeenyawo zakhe. Ingcwaba li-fresh egadini, but uyawalka ezindlini. So kuzanywa ubana le nto ihidwe from me so that ndingazoyazi uba kukho into enje yenzekayo and stuff like that. But ndimndedwa ngokushiyekileyo umntana kamama wentombazana. Ndiyamtshekisha into yoba unjani, uthini. So this day ndifowunelwe kuthiwe icelwa ndizothatha abantwana abahlala ekhaya, last born yam okanye mandithi ke i-second born, but i-last born nomntana kabrother wam behlala nam umntana ngulo phakathi, that is my first born. So ndifowunelwe ubana kucelwa ndilanda abantwana babe kum, ndibuze ubana why ndizobathini abantwana, athi mama rather babe kum than uba bathathwe yisister yam ihambe nabo. Ndizama uyisabela, ayicacise into yoba uyafika, uyaphaka, uyatya, as a result bayamphakela ngoku, uyatshintsha le outfit beyinxibile, uyafika azoyitshintsha abeke le beyinxibile, athathe enye ahambe. So zizinto ezo azenzayo. I'm like, huh? Yes, wenza ezo zinto. Ukhumbule kubana ezi zinto zotshukuma nosula imilomo nothini nozidlekile waziqala uzenza on the day of a funeral. And then ubrother wam wayidiga up igrave, wamkhupha out, waqhubeka esenza laa nto, but she did not wake up. Waphinda wafakwa phantsi komhlaba. I-question yam ithi ke ngoku into yoba xa wayezovuka, xa kanti unamandla angaka wohamba phinda buye aziphakele atye athini, why engazange like wathathe phi after ubhuti wam uhambayo akavuka, wathathe phi wonke la mandla? Okay, fine, sihambe nomina siyothatha abantwana babuye babe lapha kuthi. The kusenjalo abantu sibuze ke ngokunjani, and then xa bava omama of Sangoma somewhere that can help them, another Sangoma that can help them, and husband with what they go to Sangoma. At this point sebeyazi into yoba uzofika enze zonke izinto atye, uzohamba emva kozalo qho ebusuku. So bahambe bayoke Sangoma. I don't know isangoma sathini, but sabanikeza izinto ke umama. Wafika umama wasebenzisa izinto ezinikiweyo as per instructions, and then wabuya ke intombi yakhe. But uthi this time azange ingene endlini, wafika wahlala, wafika umama esenza washing phandle, but akathethi namntu, noba ungena endlini noba angenanga akathethi namntu. So umama wenza ezaa zinto bekuthiwa azenze phaa, ogqiba wazama umbamba. Babambana ke bajijisana. Uthi ke mama called a brother yam, but yona
azange kwazi ukumbamba, mhlawumbi ke because yayingenayeza yona, I don't know. But she ended up pick up istena ebetha ngaso umama emlenzeni so that azomyeka afocuse kuleyo ba ubethiwe. Nyani ke wamyeka, wayelo ntombi ke idumbi leyo iqaqanjelwa ngumlenze because ubethiwe ngestena. Yenzeka ke lento for I think for a year or two, 2022 and 3, yeah, for a year and a half kusenzeka lento. And then mane senzeka ke mane fika mane atshintsha nqambe le namhlanje ngomsafa, so namba ndile ndixela into bungashiyi into apha angayithatha. So into edala ukuthi mandithatha abantwana mna is because into yobana abantwana ebebathanda kakhulu abantwana, so kuzawuba easy for yena to bana athi masambini batsho bamlandela. And ke ngoku last born wam was very young, I think why not 2 or 3 between lo minyaka yomibini. So andiyazi ke whether to believe into yobana uyaphila somewhere or but I can't really say wabhubha kwathuleka, because abanye abantu babhubhayo don't come back, abanye abantu babhubhayo they rest in peace, abanye abantu babhubhayo they don't come back bazotya. Abalambi, I believe abalambi, abagodoli, abathini, they don't feel dirty oko nanimnxibe ngala dress uhlala engayo, and lo xa esiza akazi inxibe that dress yangenamini. The family plans bana sizombamba bahlale bamlinde afike enze into zakhe ogqiba akho mntu ukhumbulayo uba makambambe. And then once she's gone bangona babuyile ezingqondweni bamani besithe sizombamba ntontontonto. That was until ke umama decided to involve esisangoma sakhe samnikeza ezaa zinto, of which ke they believe into yobana that was the last time afikayo angene eyadini ke ngoku. Mane bonwa ke inyuka, phinda abone isihla, phinda abone inyuka, akasangeni ngoku eyadini, akasangeni endlini. So I believe mhlambi if Prof namama believes the same thing, that if wayenike ubrother wethu laa nto uba makayenze yona wayezokwazi umbamba. Question is ubanjwa kakathiweni ngubani, mhlawumbi ngenjani ngoku, I don't know. But guys, yayingeyonto yayisengqondweni yam ubana uba wenze ezaa zinto utshukumile wathini. The only thing that was in my mind mna was that laphathi uba wabulawa ndim nalaphathi uba uyaphila lonke laa xesha ndandibelieve uyaphila, and then until ndayazi ukuba kaphili, or until ndabelieve. Ewe, I'm on my healing journey, but that does not mean I've healed. That does not mean ayisekho. It means I'm living a positive life so that ndizoba right. It means I now understand that I have this C4 living in me. It means that I'm trying my best to be lo mntu ndimrhalelayo, okanye to regain myself. So guys, namhlanje I've been crying the whole day, and I don't know why I'm crying. I feel like I feel like I need a hug, or someone who's gonna tell me that everything's gonna be fine. Gandhi City, if you see me, give me a hug, but you won't see me because there's a valela pendlini and crying.
And I believe that crying helps, because after ulilile walila, whether you know why you're crying or you don't know, you then fall asleep. And then by the time uvuka happy when you level. So yeah, I don't wanna eat, I don't wanna talk, andifuni mntu ozoba ngumama wakhe, guys. Andifuni mntu ozoxela nto kum, andifuni uzana solution ya problems zabantu abadlala ibhola, andifuni uxelelwa nto. I just want to be left alone, I just want to sleep, I just want to be at peace. Mama uyambona, like ndiphathwa lixhala ndiseve ii-footsteps zomntu esize ekamereni yam, because I know uba uzawuthethisa mna ndimndedwa olapha, and uzothetha nam lo mntu uzayo. And sometimes ndiva isikhalo, andinawo namandla ophakama ndiyobuza uba nililelani. Sometimes kukho ezi meetings zininzi, zimane zingena uba mama uyambona, mama mna bendifuna ubukela le, uba nifuna le, mama ndifuna amanzi lona. Nase ndivele kuvuleke apha phantsi apha endlini, nditshone. Athi umntu esaza ngespidi uba izothi mama, afike umama engekho sana. Yho, andinakwa love namhlanje, andinakwa energy. But ke indlela yakhona, and I want you guys to understand this. Uba mhlambe une loved one that suffers from depression, whether it's major or it's just depression, guys, be patient with them, because asikwazi uba patient thina. Lando iti, I am not patient with myself mna kuqala, but ingase someone else abe patient with me, because I want to be the person alright. I want uba ide idlule le nto nam ndibe ngomunye umntana. But sana at this point, ibhedi nje is just the solution. Ibhedi is just, and into embi is the fact that xa siphakathi kwabantu everything seems to be normal. Awukwazi to talk to someone into bana today ndifilisha kanje. And with me, ingase, and I believe ba nabanye kunjalo, ingase automatically uyazi ba okay, namhlanje fanele undijekishe, fanele ba undibuze uba ndenjani, mhlawumbi ngakwazi ukukuxelela, mhlawumbi after undibuzile ndakwazi ukukuxelela kungaba ngcono. I don't know. And akekho umntu ono understand what is going on engqondweni yomnye umntu, because nam myself, I don't understand uba kwenzeka ntoni engqondweni yam. But this is just a journey, and I know bana a destination is healing. I know into bana eyona nto ndiyifunayo kukuba right, and I'm fighting bethunana. I am fighting. I am fighting. So 1 minute you know your worth, 1 minute you know that you deserve to live, you deserve to be happy, you deserve everything that you own, and then next minute you feel very useless. You don't understand why you love emhlabeni, and
you see people bonwabile and somehow it's their fault that bona bonwabile wena unwabanga. Somehow you don't deserve to be around them. Somehow you don't need them. And then you find yourself who's distance ebantwini who cares about you. Who's distance. And then once you are finally alone, you start to blame them. You start to feel more useless. You start to feel like nobody cares. You start to feel like mhlambi kungaba ngcono if uyaphindela kulo wayekwenzile mhlambi. And not that sometimes you want to die and never come back to life, but sometimes you've got questions that you feel into yobana zingaphenduleka xa sinoba ne-meeting, face-to-face meeting noThixo. But it's a pity because ayikwazi uba khona face-to-face meeting with God and then you come back. It's a pity because once you cross that bridge, iyaphuka ukwazi uphinda ubuyele ngapha. But sometimes it feels like a solution. Sometimes it feels like sometimes you feel it like a burden to everyone. As much as you want people to check up on you, at the same time you don't want them to check up on you because uzofeel into yobana ungumthwalo wabo. And then ufune to analyze yourself because you don't want them to have this burden that is you. So namhlanje I feel like sleeping, ndingathethi namntu. It's a pity ke I don't want ubana le ndlu ndikuyo ibe on socials, but ngendinibonisa. Curtains closed, mnyango uvaliwe. I don't want anyone to know I'm here. Abantwana ndibaxelele, tell everyone ba andikho. I don't care noba ufuna uthetha into ebaluleke kangakanani. I just want to be alone. I'm sure ngomso kuzosandifuna uba phakathi kwabantu.